Kesa kwthang sakhai bulma khai khalaino ereng koktwma swnamwi mukhlesani bagai kisasuk borog rokni thaniwo mung ajiwi tongo hasteni dolsa media house rok. Kwcham montriokra Biplab Kumar Deb no twiyo koktwma wawi tonglaiwo. Biplab Deb tangwi saka Biplab Deb shotenei lerei thangai koklam pandawo thangkhana aboni bagai bwskangni maisowa asuk yawi beserni maisobo asuk khona abono twiwi khorok mihim laiwi sikongni bwtwi paiwi camera ni reel pairewi koktwma swnam laiwi tongo baithangno pondithini wansuknai bodol rok tei baibaisa bwkhago naina thangkhai sraisa khlaiwi nukjago abotwi ereng koktwmano mechenwi baithangni tong gwrwngbai baithangni thwngrwngno kwchung khlaiwi toniwo bo montriokraya abo kubui kok phiaba bodolni nangkukma samung bwtangno twiwi hastete hakotor kananaiwi no homan khlaiwi saktharwi 2023 bisini naharmungno yapabo swpnani saktharwi tongobo waisa wisuba bodolni samung tangnai rokbai pandawo waisa wisuba deliwo thangai bodolni kuchuk beremni twyfang rokbai bodolni nangkukmani tei juda juda bezebno twiwi koklam khlaiwi tongo tabo kwtal deliwo hasteni kwcham montriokra Biplab Kumar Deb tei thana salkisa romoi BJP ni kwbangma kuchuk twyfang rokbai tei montri rokbai malaiwi tongobo hakotorni naimwthang montri Rajnath Singh bai koklam khlaima haino hakotor BJP ni tangra JP Santosh baibo jora kolokma romoi koklambo asuk khabo hakotorni montri Smriti Irani Sarbanand Sanwal no khoboi Kiran Jijeju songbaibo koklam asukbai phaikabo baithangni Facebook page bo waire wai sasong angoi tongo aboni montriokra Dr. Manik Saha jateke salkisani bisingo no salaimong tobuwei tongo abo montriokra angoi forimong riwi tongo abo haino bwskang Bidhan Sabha chongbariwo Biplab Debni rungmung bai BJP ni bodolni thongkra khaiwi poddobubar phudruduro barsawano hastewabo kisafano kha mithik janai kok kri abono Bureau Report Kokhara।